Фиксиктар бәләкәстәр күренмәй күҙгә, ут бөрсәһе кеүектәр ярҙамсы һеҙгә. Улар һеҙгә сәләм әйтә, ялҡынлы ҙур сәләм. Ә фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Ә фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Телевизор үтекте үтеп йыялар, МТС телефондың эсенә һыялар. Һыуытҡыс. Булды. Дәрестәр эшләнеп бөттө. Хәҙер һин йөрөтәһең. Хәҙер һин йөрөтәһең. Эй, Симгә ярҙам ит, мин йәбештем. Ҡыбырламай тор әле. Ой, ой, һин ысынлап йәбештең. Симгә, һин мине бында ташлап китмәҫһеңме? Ташламам. Тик һин, Нолик, оҙаҡҡа килеп ҡаптың. Дим, ярҙам ит, Дим, Дим. Нимә булды? Бына ошо аҡ өйөм Ноликты тотоп алды ла ебәрмәй. Ой, был минең һағыҙым. Теге һағыҙ. Үәт рәхмәт һиңә, Дим. Мине хәҙер нисек итеп ысҡындырабыҙ? Ә, мин беләм, уны туңдырырға кәрәк. Бер тапҡыр мин салбарым менән һағыҙға ултырғайным, әсәй салбарҙы туңдырғысҡа һалды. Аҙаҡ һағыҙ салбарҙан тиҙ генә ысҡынды. Минең туңдырғысҡа ингем килмәй. Ҡурҡма, Нолик, мин яныңда булам. Түҙегеҙ, саҡ ҡына, йәме? Түҙегеҙ, имеш. Үҙе бында ултырып ҡараһын әле. Симкә, ә ни өсөн туңдырғыста шул, шул, шул тиклем һыуыҡ икән? Хәҙер аңлатам. Һыуытҡыстың насосы бар. Ул тоташтырылған торбалар буйлап махсус шыйыҡсаны ҡыуҙыра. Торбаның бер өлөшө һыуытҡыс эсендә урынлашҡан. Ундағы шыйыҡса быуға әйләнеп, йылыны үҙенә ала һәм шунлыҡтан торба был урында һыуына. Ә һыуытҡыс тышынан сығып торған торба өлөшө киреһенсә йылына. Сөнки торбалағы быу яңынан шыйыҡсаға әйләнә һәм эстән алған йылыны ҡайтара. Бына шулай. Йылы ғына ергә эләгергә ине. Етте. Хәҙер мин йылы кейем килтерәм. Ә мин, минсе? Мине бында көт. Дим, ас ишекте. Әсүк, беҙҙә йылы кейем бармы? Нимәгә ул һиңә? Кәрәк. Тәк, йә әйтә һал, нимә булды? Дим, Симгә, асығыҙ! Асығыҙ, туңып бөтәм бит. Туңып бөтәм бит. Тормошта фиксиктарға төрлө хәүеф-хәтәр янай. Ҡараңғы туңдырғыс эсендә фиксик аҙашып туңып ҡуйыуы бар. Аңшайып торһа, кер йәки һауыт-һаба йыуғыс эсендә батып ҡуйыуы ихтимал. Абайыраҡ булмаһа, ток һуғыуы ла мөмкин. Ә инде ҡорамал бөтөнләй эшлектән сығып, осҡонланып ут сыҡһа, йән фарман ҡасып ҡына ҡотол. Ә кешеләр, уларҙа бөтөнләй фиксиктар ҡайғыһы юҡ. Өҫтөбөҙгә берәй нәмә төшөрөргә, йә баҫып китергә, булмаһа ишеккә ҡыҫтырырға ғына тора. Ваҡытында ситкә тайпылып ҡалмаһаң, эх, шуға күрә фиксиктар, һеҙгә әйтәм, иғтибарлы булығыҙ, һаҡлағыҙ үҙегеҙҙе. Бер нәмә лә аңламайым. Ул ошонда ғына ине. Бахырҡайымды ғына. Хәҙер ҡайҙан табабыҙ инде уны? Әсүк, ҡара, эҙҙәр. Нисек эшләгәнен үҙең аңлаттың бит. Мин һалҡын торбаны эҙләп таптым да, торба йылынғансы шыуыштым да шыуыштым. Һин төтәйһең. Тиҙ генә һыуытырға кәрәк үҙеңде. Нимә? Ҡайҙа? Ой! Ой, һыуытҡысҡа ингем килмәй. Туҡта, мин шаярттым ғына. Хәтәр ныҡ туңған. Теш һындырырлыҡ. Һин нимә, уны ҡабат сәйнәмәксеһеңме? Юҡ, әлбиттә. Унда нулик ултырҙы бит. Һағыҙыңды теләһә ҡайҙа йәбештермәҫкә ине. Ярай, үпкәләмә. Хәҙер биҙрәгә ырғытам. Ҡара уны, яҙа ырғытма.